मरुएब पाव MLA कुनमाथोइना खुयेक पीदुना स्टेट असिदा मियांग के पॉपुलर गवर्नमेंट अमा सेमहनबियो हाइना ngarang प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी अमदि यूनियन होम मिनिस्टर अमित शाह अनि गी मफमदा अयब सेरोल अमा पिसिनख्रे All Tamenglong village amadi Dailong village ani gi marakta laiba lamgi oiba sayet naba amagi wahaudagi nakal ani gi marakta sauna ungkhatna ba thoglakpadagi irang thokre district magistrate na curfew thamjinkhre India amadi Myanmar ani gi taina bangam khaida laiba Churachandpur gi Vehyang dagi Chinkuki Mizo army mioi ahom khusukhulai kaya konana fagatkhre New Delhi tamna ganja puna bukonaramba Manipur dagi nahamari government railway police na Guwahati railway station dagi ganja ga konana fagatkhre Amade Kolkata gi hotel amada mai chaklakpagi thodokta mioi tara mari laikhidre tara humdoi amana aso apa nangkhre Kurumzari ISCOM MANIPURI Pamidek Tabiriba Khoipuna Maputaram Noksari Hauju Pau Sandokna Pizari Manipur Legislative Assembly ki MLA Kunmathoina Khuyek Piduna State Asida Miyam gi Oiba Popular Government Ama Semhanbiu Haina Ngarang Prime Minister Narendra Modi amadi Union Home Minister Amit Shah ani gi mafamda Ayib Serol Ama Pisinduna Taksan Khre Hairi Ngarang New Delhi da Wangjing Tentha SCG MLA Pawnam Brozen Puripok SCG MLA KS Raghumani amasung Hyanglam SCG MLA Dr. Yumnam Radheshyam ahumna Ayib Serol adu Prime Minister's Office amade Home Minister gi Office ta pishin ki hairi Manipur da Popular Government semzarage haina ayib serol pisin ki baduda BJP gi oina MLA tara humdoi National People's Party NCP gi MLA ahum Naga People's Front NPF ki MLA ahum amade Independent MLA ani yauraga punna MLA kunmathoina masa masa gi khuyek sing pikhe Speaker T.S. Setabrata Musungatai MLA Khara Thadabida Manipur da Popular Government ama semjarage haina khuyek piduna pisin ki bacherol aduda yauriba MLA sing adudi BJP gi MLA Pawnam Brozen Khoirakpam Raghumani Tongbrum Robindro Dr. Yumnam Radheshyam MD Asabuddin T.S. Radheshyam Sorokhaibam Rajen Kongkham Robindro Yumnam Khemsan Thangjam Arun Kumar Khumukcham Joy Kishan amade Soraisam Kebini NPP gi MLA singaduna Jamhenlung Panmai Khuraizam Loken amadi Sheikh Nurul Hasane NPF ki oina MLA Laisio Kaising Losi Dikho amadi Ramuibha Yaukhe Independent MLA ani aduna Nisikan Sapam amasung J Kumo Sasuni Ngarang Narendra Modi amadi Amit Shah ani gi Office the Pishin ki baserola duda Manipur da sahi asigi February ki tang tara humdoi da President rule thamlak padagi thokliba irang asigi chapsaba warisin purakpa ngamlagani haibagi thazaba amaga loinana harau tayamna okay adubu Manipur da President rule thamlakpa tha ahum lom phazalaklaba fawbada state asida mahusagi phibamda amuk purakpagi mami amata tadri haiba wafam palle State asida nauna amuk pamdaba thodok sing tholakadra habagi chingnaba leire Civil Society Organization singnasu President rule gi mayokta phongna tholaktuna yaningda bakholau kya lauba horakle haibana singba wafam kya palle Tamenglong district ki all Tamenglong village samadi Dailong village ani gi marakta lamgi oiba sayet naba leidingai chairakta all Tamenglong village ki khunja singna Tamenglong district headquarter fawba rally ama satnanaba thaurang lakpadagi ungkhatnaba thoklakpaga loinana nakal ani gi marakta nung langnaduna sauna irang thokkhre irang asina maram oiraga makha tana pamdaba thodok sing thoktanaba district magistrate na mioi manga natraga manga dagi henna miyam tenbada matam kaktana athingba thamjinkhre loinana kanagumba mioi amatana khusu khulai amadi asokpan nanghanba yaba polam singa loinaduna satpadasu athingba thamkhre district magistrate Dr. L Angshim Dangshawa na thokiba order asigi matungina district headquarter da leiriba Tamenglong town gi mafam punamak amadi Dailong Dugailong hairiba khul ani asiga all Tamenglong village ka tainaba mafam singda hairiba thingba singa si khudaktagi hauna mathang order ma tholaktriba fawba laigani hairi Maragasida Tamenglong District Police na makha tana pamdaba thodok sing tholaktana ba akanba section thorang lokhatba haukhre hairi
Security Force na sathakhiba thibu humbagi thabak amada India amadi Myanmar anigi ngamkhai paringda leiriba Churachandpur district ki Behyang manakta leiba Myanmar gi Faishat tagi drug lalonba Chenku ki Mizo Army CKMA gi mioi ahum yamlaba khusu khulai kya ga loinana phagat pangam khrei phagalaba CKMA gi mioi ahum adudi Churachandpur gi Sangai Kot Kuan dagi Lunkho Hau Lezang Phai dagi Jamhon Haukip amadi Laizang dagi Ngamboi Mate Kawi Hairi Makhoi ahum dagi AK-47 rifle 9mm gi pistol single shot rifle AK gi magazine AK-47 amadi 9mm pistol gi nongmai maru sing single shot rifle radio set mobile phone khukri Kenbo bike amadi sel khara sufang le hairi Guwahati Railway Station dagi train tonglaga ganja puna bhonaramba Manipur dagi nupa masa mari ngase government railway police ki timamana ganja ga konana Guwahati Railway Station ki platform number 1 dagi fagat khrei ganja ga loina fagalaba nupa masa mari aduti nongthombam Lenson Singh sahi kunithoi leifam wangkhai yumlembam lekai Brahmapur Aribam Rai Khan Tungsang chahi kunmanga leifam Ukhrulgi Langdang James Kamai chahi kunmanga leifam Imphal East ki Namdolong amade Pukhrambam Kanta Singh chahi kunmari leifam Waheng Khuman mayai lekai ni hairi makhoi mari asina Dimapur dagi train tonglaga New Delhi tamna chatnaba khonarambani hairi tongan ba sapon ke Chahunga kuncha mathoida haptana puramba brown sugar ni haina thazaba posak single loina na Manipur police na Churachandpur district ki Val Veng dagi mioi ani fagat khrei pagalaba mioi ani dudi Churachandpur gi Bhengnam dagi Sinkhwan Lun amadi Singnat subdivision gi Shwangdo Bhungtang Sang Munlo kawi hairi Nakalamarumda Khangabo Khunau lekai dagi sumioi ani brown sugar ni singnaba polam singa konana fagat ki makhoi ahum adudi tongan ba sapon kep ahumda haptuna Puramba brown sugar gram kuntraga makhong ani panba gari macha amaga phagat khe phagalaba mioi adudi MD Wakas amadi MD Yaris kawi hairi More police samadi yangobung poster leiba kunmathoi suba AR gi apun makangbu amana asat awok singsek tawbada bolero amadi Creta da lakpa mioi ani dagi punna WY tablet packet kuntra phagat pangam khibaga loinana senary ba mioi ani mak phare More police ki SP operation MD Riyazuddin amadi OC MD Salawuddin na lusing khiba kangbu aduna makhata na thibu humbagi thabak sathabada sel oina lupa lak ani ga lising humpu amasu fangbang ngam khe thokdog asira January ba mioi ani adudi pauza thang kipgen amadi Kaminlun kipgen kawi makhoi animak More gi Kovazang village tagini hairi Miyam dagi senkhai thungkhai tawbada chenaba lona thingkraba lalhalop KCP People's War Group nupi ama Manipur Police na ngarang Bisnupur district ki Kwasify dagi phakre Faraba nupi adudi Kwasify melekai dagi Khomdram Ranjita Devi atopa maming isan kawi hairi Matam kayagi mamang dagi Imphal West district ki maru oiba mafam sing fauduna seliba Waishal Maril miyamna phata haudi kaya langthabana nongmagi Khongnung thagalakpa namaram oiraga nongzu tha matamda ising ningthina senba ngamdaba sibu yenglaga ngasi sengdopagi thabak sathakhrei Imphal West district ki deputy commissioner galoinana Waisel Maril na koliba mafam singda Challiba assembly constituency singi MLA singa pau phaudok naduna tongan ba civil society organization kayana pullaga semkhiba environment protection unit EPU na asawba thodang lauduna marilasi ngasidagi sengtopagi thabagasi paikhatpa hobane Waishal Marilasi sengbada mafam da laiba club Merapai biga kusamnaduna thauda babuk lekai Moirangpurel Kwakaithai Laisram lekai Konjeng lekai Mongsangai mamang lekai Malom airport mamang Ningombam Pukrambam Sanjenbam Waheng Khuman Samushangna singba mafam kyada sengbagi thabak haukhe Waisel Maril sengbagi thabagasi gi matangda environment protection unit EPU gi convener Mayengbam Dhananjoy na haikibada ngasi sengba horiba sinaroiba nate Waishal Maril bu luna nana thamduna ising ningthina selhanduna Maril lasigi naket leiba lofam singda ithai lokhongda ising phanghanbada asoba mateng ama pinaba loinana miyamna sijinnadaba yadaba matangda sijinnaba yanaba hariba Maril lasi sengdopagi thabasi environment protection union na paikhalakpani haikhi
हौजे थेंगांग क्यारा अखोइगी मरी मंगारक हाइतारे कंसर्न डिपार्टमेंट सिंग यावरगा अखोइ मसी सर्वे तौजरकपनी समाइना सर्वे तौरब मतुंगदा कोना थंगदा कोइना थबक से हौननबगिदमक्ता एप्रिल की तांग 13 2025 असिदगी अखोइना थौदाबा बोक लेकाय मसिदगी सेंगबा हौजरागा मसिदा प्लास्टिक वेस्ट लेरम मयाम सेंगदोगा अखोइगी ब्लॉक तोरम मयाम जे सेंगदोगा लाई द्रिगी मोइरांग पुरेल अदुगा लाइश्रम लेकाय क्वागथे लाइश्रम लेकाय कोंजेंग लेकाय मुंगसांगै मयाय लेकाय मालोम निंगोमबम अदुगा हौजी हौजी अखोइना सुजरिसि पुखरमबमनी मसिगी ममांगदा अखोइ खा संजेमबम वाहेंग खुमन खोइ खोंरांग हैना खंगनाबा अदुगी नाकन येट अनिमक अखोइ फजना अखोइगी सेंगतोकपा सादोकपा अखोइ हौखरे तुरेन खोंनुंग थेन बसिंग लौथोकसखरे लोइना सामु संग शांतिपुरगी लोंगी लाइन दा आमनुंग यौना अखोइ सेंगबा अखोइगी फास्ट पेज गी ओइना सेंगबा लोइजखरे मखा तानासु अखोइ वालौबसिंग सेंगनब होनजरी हौजी जे अखोइना थबक सुबा चथरिबचे तुरेन खोंनुंग वाइसेल मुखुंग सेंगिबा जगह से अखोइगी पुरखरमबम गी अखोइगी वाइसेल मरीन जगह अदुनी मफम असी जगह सिसु अखोइगी तुरेल खोंनुंग जे थेंजलगा अखोइगी फुंजनबा असुगुंबा मयाम से अखोइ कोथोकांदा लैराय अनिमक थोलगा वाइसेल मरुन सिदिगी पाथोकांदा फार्म नुंग लौ नुंग थुमदनबा मियांगु याफनबगी दमक्ता अखोइ थबक थोरम से चथजरकपनी अदुना मफम की एमएलए सिंगसु मागी जगह द कोटपदी लई अदुबु हाइरिबा कोलिबा जगह सिंगसे मफम अमदा फरगसु मफम अमदा थेंगलगदी कनेक्टिविटी लैत्रगदी वाइसेल मरीन जे ब्लॉक तौगदबनिना ऑनरेबल एमएलए सिंगसु कोइ फजना इन्फॉर्म तौजरगा हाइरिबा थबकसे कोइ पांथोक जरकपनी अदुगा पाउगी मरथतना अटेन ब्रेक अमतंग लौजरी एडमिशन ओपन राजकुमारी सनातोबी देवी विद्यालय पांगई लिसिंगनी कुनमंगा कुंतरुक सेशन की ओइना क्लास 11 साइंस अमसुंग आर्ट्स एडमिशन तौनबगी रजिस्ट्रेशन ओपन तौजरे महई मसिक ताकपी तंबीबगी लमदा सही 38 हेना माई पाकपगी खोंजेलदा खुमांग यांग न चंगसिलकपगा लोइनना राजकुमारी सनातोबी देवी विद्यालय की इकाई खुनजरबा फाउंडर सिंगी असानबा मियेंग मखादा लमजिंग लमताकपीदुना लमदम मसिगी मिथोई मिहेल लबा मियोय कया लेप्टना पुथोक्तुना लाकली होंगलगलिबा मालेमगी इसेल का चुनरबा टेक्नोलॉजी अमदी टेक्निक कया सिजनदुना ट्रेन तौरबा एक्सपीरियंस लैरबा ओजा कयाना ताकपी तंबीरी अदोमगी आगांगसिंबु खुनाय असिगी अचंबा युमबी अममंग ओइहन्नबा मखोइगी याइफबा तुंगलम चटकीदमक स्कूल असिदा तमहनबीदुना खुदोंचाबा असि लौबियु रजिस्ट्रेशन फॉर्म अमसुंग अकुपा मरोल विद्यालय असिगी पांगैगी ऑफिस काउंटर नत्रगा स्कूल की वेबसाइट तगी फंगबीगनी Admission open. PC Allied Health Institute, Kongmanjon 2, Imphal East, Manipur. Affiliated to Bharat Sevak Samaj, National Development Agency, promoted by Government of India. An authorized career counselor of Om Sterling Global University, Hisar, Haryana. Mafam asida tamba yaba coursing adudi, BSc in Radiology and Imaging Technology, Diploma in X-ray Technology, BSc or Diploma in Medical Laboratory Technology, BSc or Diploma in Operation Theatre Technology, BSc or Diploma in Optometry, BSc or Diploma in Dialysis, Bachelor in Physiotherapy, BSc in Cardiovascular Technology, BSc in Nutrition and Dietetics, Diploma in ECG, Diploma in Autism Spectrum Disorder Education, Diploma in Rehabilitation Psychology. Institute asida kudongchaba kharasu thamjari madudi ahan balakpa mahiroi mangada 20% discount pizagani tarukdagina tara fawda lakpa mahiroi singda 15% discount pizagani tara mathoidagi kun fawda lakpa mahiroi singi oina 10% discount pizagani relief camp tigi lakpa mahiroi mangada diploma course admission gi oina 50% discount pizari kana lezatrabat natraga orphanage tigi lakpa mahiroi mangagi diploma course ki admission fee free oizagani nupa amasung nupi gi leinanaba hostel gi facility pizari institute asigi oina course amagi 30 seat capacity khaktamak oizagani matam ga chunaraba smart class clinical practice at reputed hospital amadi diagnostic center singda haktheng na tambagi kudong chabasu pizari hairiba coursing asi tamba loibaga job placement gi kudong chabasu pizari akupa marol gi dama contact number 7641934366 natraga 8131064931 natraga email id pcalliedhealthinstitute@gmail.com da pau fawbiraknaba khanghanjari athuba matamda registration tawbiduna kudong chabasing asi lobi haunaba ningsingjari amukana krumjari Makhataba pau chahi asigi kosemna loba class 12 class ke art stream gi oina taret suba position holder oiduna sauna mai pakla khraba
थोकलिबा इरांग असिदना चुराचांदपुरदगी इंटरनली डिस्प्लेस्ड पर्सन अमा ओइरिबा राज थौदाम अपोकपा सरत अमदी मीराबाई डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन बिष्णुपुर अमदी जोनल एजुकेशन ऑफिसर बिष्णुपुरना ngase taramna okrai बिष्णुपुर की डीसी लौरेंबा विक्रम ADM टोइजम ओपेंड्रो अमदी ZEO अतोम गुणमनीना मरोइब मिथुंगलन सिंगोइदुना बिष्णुपुर की डीसी ऑफिस की कॉन्फ्रेंस हॉलदा ngasi पांगथोकपा थौरम मदुदा राज थौदामदा साइटेशन अमदी खुदोल पोटपीदुना पुगनिंग थौगतखे राज थौदामना महाकी महिमसिनगी मतांगदा वफम कया फोंदोखिबगा लोइनना यूनाको स्कूल मैत्रमदा क्लास 12 तमलिंगै मतमदा ओजा सिंगना महाकी दमकता असोब मतेंग पांगबिरखिबा मदी माइ पाकलखिबगी पाउदम कयासु थमखि मसीद नतन तुंगदमाक सिविल सर्वेंट ओइनिंगे महाकपु पुनमकना लमजिंगबियो हाइबा वफम सिंग फोंदोखे अमरोमदा राज थौदाम की पुकनिंग की वारोल सिंग अदो मुन्ना तारबा मतुंगदा बिष्णुपुर की डीसी लौरेंबम विक्रमना फोंदोखिबदा महाकना सिविल सर्वेंट अमा ओइगे हाइना लेपलिबा फिरेप यामना थागले महाकी दमकता अंगम मतेंग पुनमक पांगने महापुंगसी ओक्लिबासी महाकना महैरुइ सिंगदा रोल मॉडल अमा ओइबगिने मरम अदुना पुकनिंग हंथबा यादे हाइखि हियांगलम एरिया लेबा तोंगान तोंगानबा क्लब ऑर्गेनाइजेशन तरामथोगी अपनबा बॉडी अमोरिबा सोशल एंड इकोनॉमिक डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन सेदो हियांगलम की रिफॉर्मेशन तौबगा लोइनना काउंसिल ऑफ हायर सेकेंडरी एजुकेशन कोस्टेमना लौबा क्लास 12 की एग्जामिनेशन लिस्टिंग अनि कुनमंगादा हियांगलम एरिया दगी पोजीशन लौख्रबा अमसुंग सब्जेक्ट टॉप तौरख्रबा महैरुइ सिंगबु हराउ तराम ओख्रे कक्सिंग डिस्ट्रिक्ट की हियांगलम वराखोंगदा लेबा आशा कम्युनिटी हॉल दा पांगथोकपा थोरम मदुदा एलांगबम गंधारूपा वाइस प्रेसिडेंट हियांगलम प्रेसिडेंट इंचार्ज TS चाउबा प्रेसिडेंट कक्जिंग डिस्ट्रिक्ट यूनाइटेड क्लब्स ऑर्गेनाइजेशन कदुको L कृष्ण चंद्रा ऑर्गेनाइजेशन सेक्रेटरी अमुको अमसुंग एलांगवम राजन मैतई फाउंडर प्रेसिडेंट सेदो हियांगलम नचिंबा सकनाइरबा मियोय क्याना थौरम पुसिंग ओइना सरुक याखि थौरंगी मनुंगसना कोस्टेमना हंदकता लाउथोखिबा क्लास 12 एग्जामिनेशन के साइंस सब्जेक्ट सेदो हियांगलम की मनुंगदगी साइंस सब्जेक्ट मरीसुबा पोजीशन फंगलख्रबा एलांगबम योहेनबा हियांगलम तेरापिसक तरामंगा सुबा पोजीशन तारख्रबा राहुल एलांगबम हियांगलम अवांग लेकाई तरुक पोजीशन तारख्रबा एलांगबम मंगालेमा वबगाई तेरापिसक तरानिपल सुबा पोजीशन फंगलख्रबा वहेंगबम राहुल हियांगदम मयाई लेकाई अमसुंग एलांगबम विकास वबगाई तेरापिसक अमसुंग मैथमेटिक्स सब्जेक्ट के सब्जेक्ट टॉपर एलांगबम सिनिवास हियांगलम वराखोंगदा सखंगसे लेंग्यान अमसुंग सेलगे मनापीदुना पुगनिंग थौगतखे थौरंगी सरुक अमा ओइना सेदो हियांगलम गी नौना थौपुगदबा प्रेसिडेंट सेक्रेटरी याउना एजुकेटिव मेंबर सिंगसु खनखि लेकाई अमा लमदम अमा मांगलोमदा पुखतना पुखनबदा यूथ सिंगे अचौबा थौदांग लई हाइना हाना मिनिस्टर ओइरंबा बिष्णुपुर एसी के MLA गोविंदास कोंथौजमना हाइरी वफम सिंगसे बिष्णुपुर एसी के मनुंग चन्ना लेबा थिनुंगई अवांग लेकाई दे लेबा रोज क्लब की बिल्डिंग अमा नौना MLA लोकल एरिया फंडगी साननबगी उरेप उयुंग तंबदा MLA गोविंदास कोंथौजमना हाइखिबनी MLA गोविंदास कोंथौजमना हाइ यूथ सिंगी पुनफम अमा ओइबा क्लब तपुंदुना अफब वखलोल कया पुथोकनदुना था अमगी मनुंगदा अमुक्ता ओइरबसु मिफम फमदुना अवत अपासिंग सखत थौरांगी मतंगदा खननैननबा अपाम्बा फोंदोकलदुना लेकाय असिगी अहलसिंगना तुंगीदमक खंदुना अफब माइकैदा पुखतननबा क्लब लिंखलिमलिबसी यूथ सिंगना काउफम थोकते यूथ सिंगनासु हेना थवाय यावबा मथौ ताइ हाइखि थौरमदुदा मोइरांग एससी की MLA TS शांति अमदी लेकाई के अहल लमन सिंह अमदी क्लब की मरुइबा मियोय क्यासु सरुक याखि नोंमगी ओइबा वॉलंटरी ब्लड डोनेशन कैम्प अमा एस्कुला वुमेन कॉलेज के NSS यूनिट 1 and 2 IQAC इंडियन रेड क्रॉस सोसाइटी IRCS बिष्णुपुर डिस्ट्रिक्ट ब्रांच छायाता फाउंडेशन डिपार्टमेंट ऑफ ट्रांसफ्यूजन मेडिसिन्स रिम्स NHM अमदी मैक्स न खुसमना सिंधुना कॉलेज असिदे ngasi पांगथोखरे थौरम अदु DC बिष्णुपुर लौरेंबम विक्रम IAS की मीटिंग मखादा थाबुम अमा सुबन सथरिबा वर्ल्ड रेड क्रॉस डे लिस्टिंगनी कुनमंगा की ऑब्जर्वेशन की सरुक अमा ओइना अमदी एस्कुला वुमेन्स कॉलेज दा नुमित 8 नि चथरकपा NSS कैम्प की अरोइबा नुमित की थौरम अमा ओइना पांगथोकपने थौरम अदुदा IRCS बिष्णुपुर डिस्ट्रिक्ट ब्रांच के सेक्रेटरी डॉक्टर H रोमेन JRC YRC के असिस्टेंट कोऑर्डिनेटर S राकेश एग्जीक्यूटिव मेंबर W तोलोंगौ
Eskula Women's College Nambol NSS Unit 1 gi Program Officer Rameshwar amadi IRCS ki life members sing ke Devzet Sana Tomba amadi atai thomi sing susaruk yakhi Thoramadu da Eskula Women's College ki NSS Program Officer Dr. L Sumobala IQAC gi Assistant Coordinator Dr. L Ishori Publicity and Public Relations Committee gi Dhanasandra Huidrom yauna IRCS ki volunteer amadi college ki oza amadi mahiroi Miyoi kun register tawbada nupa mapan amadi nupi tarapuna dona taramapana EPK Escola Women's College Nambol NSS Unit 1 gi Program Officer Rameshwar na phongdokhibada hospital da igi awat palairiba sing kharada oirbasu mateng pangna bapandamda ngasi gi voluntary blood donation camp asti pangthokpani haiki कोई ईगे अवाटपा दरकार लेरपदा खनादर सुमतिंग पांगबा ngमनि हाबगी आसादा तौजबदुगुंबा ngसी ब्लड डोनेशन कैम्प असे पांगथुकसबनी Central Kolkata da leiba Rituras Hotel haina khangnaba amada ngarang numidang mai chaklakpagi thodokta mioi taramari lekhidrei ngarang numidang pung nipan khara hilakpada hotel adu da mai sakpa horakhiba thodok adu hojikti mai adu mapung fana laksinba ngamkhibaga loinana asiba haksang taramari fangle amadi thodo si matang da police ki maikaidagi tigatpa hore haina Kolkata Police Commissioner Manoj Kumar Barmana Paumi Singda haiki Barmana makhata na haikibada thodo si mapung fana tigatnaba akhanna police team ama susemle haiki mai sakpagi thodok adu da atopa mioi tara humdoina asopan nangkre laikhidraba mioi ayamba shor funbadagi laikhidabana ayambani hairi mai sakpagi thodok thokliba Rituras Hotel hairiba se mathol taruk leiba building ni loinana hotel asina leiba mafam Bura Bazar hairiba mafam ase suyamna sinba mafam amani haina Central Division gi Deputy Commissioner of Police Indira Mukherjee na haiki police ki paugi matungina mai sakpagi thodok adu da angang anisu laikhide hairi All Manipur Body Builders Association ki oiba Annual General Body Meeting lakleba me thagi tang tara nipanda Kumal Lampak Sports Complex ke Main Stadium da leiriba Association asige office da ayuk pung mapan tabadagi hauragani hairi meeting asibo association asige member khuding na saruk yanaba All Manipur Body Builders Association ki serol amada khangalakli District Kang Association Ziribam na senduna Dibong Kunogi Community Hall da Kang Khut Tara na saruk yaduna sanariba ahanba Thingnam Paripuri and Isel Announcing Men's Kang Tournament lisingani kun mga ginasi sanaki ba matchta Isel Club Dibong na YLCB Kang Khutpo Panzil Tara Mari Tara Mathoy da Maithiba Piki Mathangi Mels Me Gitang Anigi Nungtilpung Amataba Matamda SAYCB ga Yawol Kang Kutka sanaragani Ngasigi match asida Isel Club Dibong amadi YLCB Kangkhut anina sanaki Isel Club Dibong Kangkhut na tos kamduna maikai khanki aduga YLCB na kang kapa hoduna kang sanaba hoke half mamangda YLCB na Isel Club Dibong Kang khutpo panjil taret tarukta mangjin thaduna leiki half matungda Kangkhut animak na yamna kan kang kapnaki adu apiba matamda Isel Club Dibong na YLCB Kangkhut pu panjil taramari taramathoi kapna duna draw oike Ngasigi match asi M Kiran Singh na referee ke Manglemba Singh na scorer amadi TS Herojit Singh na recorder oiki Lasalapada marui bapau amuk hana pizari MLA Kunmathoi na Kuyak Piduna State asida miyang yoba popular government ama semhan biu haina ngarang Prime Minister Narendra Modi amadi Union Home Minister Amit Shah ani gi mafamda ayuba serol ama pisin kre All Tamenglong Village amadi Dailong Village ani gi marakta leiba lamgi oiba Sayed na ba amagi wahog dagi nakalani gi marakta sauna ungkhat na ba tholok padagi irang thokre District Magistrate na curfew thamjen kre
इंडिया म्यांमार अनिगी ताइनब ngomkhaida leiba Churachandpur gi behengdagi Chinkuki Mizo Army mioi ahum khusu khulai kayaga konana fagatkhre New Delhi tamna ganja puna bu honaramba Manipur dagi Nahamari Government Railway Police na Guwahati Railway Station dagi ganja ga konana fagatkhre Amadi Kolkata ge hotel lamada mai chaklak pagi thokdokta mioi taramari lekhitre tara humdo yamana sopan nangkhre Hauze fawbagi ISCOM news na pizaba Manipuri pamata asloi jari mining tabiri basingwa mu kana kharamjari